Хайырлы күн. Бүгін бізде қонақта Башқұртстанның халық шағиры Гүлфия Юнусова. Хаумағыт. Хаумағыт. Сақыруымды қабыл етіп келгеніңіз үшін зор рахмет сізге. Гүлфия Нағыл қызы. Әйдәгіз әлі сіздің тұрмыш жолыңыз, ижадыңыз турасында қысқаша ғана сөйлесіп өтейік. Қысқаша енді мен Башқұртстанның Әлшей районы Харыш деген бәләкәй генә шулай да үземә күрә бик якын, бик матур авылда Дим буйының ярында гына утырган авылда туганмын. Һеҙҙең ижад юлығыҙҙа кем юл күрһәтте? Был нигә еш кына ошо һорауҙы бирәләр ул. Минеңсә ул нимәгәдер һәләт тыуғанда уҡ биреләдер дип уйлайым мин. Сөнки бына минең әсәйем Хөмәйрә Сафа ҡыҙы үҙе Миәкә районынан бер үк Дим буйы бит инде. Элек райондарға бүленмәгән саҡта йылға буйлап ҡына әйткәндәр яҡташлыҡты. Ул йырҙың шиғырын да, көйөн дә үҙе яҙып йырлай торғайны. Уның әле вафатына 21 йыл үтһә лә, һаман да ауылдаштар ул сығарған йырҙарҙы йырлай. Минең ике улым хатта уның бер Әбеш ауылы йыры тигәнен Урал моңы фестиваленә лә алып сыҡтылар. Унда улар әлбәттә ярышта ҡатнашманы. Урал Иҙелбаев белән Артур Иҙелбаев элегерәк. Шуны әйтәм, әсәйҙән киләҙер моғайын, әсәйҙәр яғынан. Атайым минең бик өндәшеп бармай, эш кешеһе булды, практик һәм намыҫ, хеҙмәткә һөйөү тигән төшөнсәләр уның күңеленә ныҡлап урынлашҡайны. Бына инде нишләптер миңә теге уҡытыусыларымдыр инде, яҡташтарым, бик йырлы халыҡ йәшәй беҙҙең Һарышта. Элегерәк ул бигерәк тә теге таҡмаҡтар, беҙҙең ауылдың эргәһендә генә үҫкән ҡайын төбөндәге уйындарҙа үҙҙәре сығарып биргән йырҙар, таҡмаҡтар, ул шулай уҡ та минең күңелемә һеңеп ҡалғандыр. Хатта бер-береһенә атап яҙылған шиғырҙарҙы, йырҙарҙы миңә 4-5 класста уҡыған саҡта уҡ әйтеп яҙыралар. Һеҙ бөгөн беҙгә китап алып килгән һәгәҙ минең ҡәҙерләрем тип атала. 2021 йылда ғына сыҡҡан, бына ошо китап тураһында әйҙәгеҙ әле һөйләп үтегеҙ. Бер нисә һүҙ әйтәм. Эйе, бына инде ул китап. Нейҙә бында атайым менән әсәйем төшөрөлгән беренсе битендә. Бала саҡларыма арналған хикәйәләр. Унда минең атайыма, әсәйемә, ауылдаштарыма, райондаштарыма арналған йырҙарым, шиғырҙарым, шулай уҡ улдарыма, Мирас ағайыңа арналғандары ла бар. Шуңа күрә улар бер-бер артлы килә, һәр береһенә шиғырҙар яҙылған, ғаиләләренә кемдең 6 бала, кемдең 3, кемдең 6 ейәнсәрҙәр, уларҙың һәр береһенә шиғырҙар яҙылған. Бына шундайыраҡ китап сығарғайным. Мына һеҙ ныҡ ижади ғаиләлә туғанһығыҙ икән, әсәйегеҙ шулай... Алар ябай кешеләр ине, ябай колхозсылар. Әсәйем сөгөлдөр үҫтерҙе, атайым төрлө эштәрҙә ерләнеләр, бесән дә эшләнеләр, мал да ҡаранылар, төҙөлөштә лә эшләнеләр, ҡайҙа эш бар. Улар һуғыштан һуң ауылды, илде күтәреүҙә ролдәре беҙҙең ватан һуғышында ҡатнашыусыларҙың роле ҙур булды бит инде. Мына ошондай китап сығарыу, ул ниндәй дәүерҙә илһам килә ул? Ҡайбер кешеләр йәш ваҡыттарында яҙалар, һеҙ бит инде мына... Йәш ваҡытта мин был китапты яҙалмаҫ инем. Әйттем бит йөкмәткеһен, ул бит минең туғандарға ла, ата-әсәйгә лә арналған йәш ваҡытта башҡа нейҙәр менән үҙеңдең эшләйһең бит инде уҡып сыҡҡандан һуң шулай уҡ йәмәғәтселек эштәрендә һәм тәжрибә туплайһың. Был китапта тәжрибә тупламаҫ борон яҙып булмаҫ ине. Сөнки анда минең уйланыуҙарым бар бит, тормош тураһында, ил тураһында, бына беҙҙең ауылдаштар осрашыуҙарына ла арналған, районыбыҙға ла арналған мәҡәләләр бар мында, иҫтәлектәр. Гөлфия Нағыл ҡыҙы, иң беренсе милли китапханаға ҡасан килдегеҙ?
Итлеген ошо мәлдә. Әлбиттә исләйем. Китапханамна мен бәләкәй сактан дус булдым ул. Безнең өйдә әсәемдәр алып кайта торгайны безгә китаптар. Шуның белән бәхетле булдык без. Бәләкәй сактан укырга иңгәс тә өфенән ташый торгайнылар. Безнең Раевка район үзәгеннән дә магазиндан һәм шуңа туймайынсы безнең мәктәптең эргәһендә мин 2-3 мәктәптә укыдым. Харыш башлангыч мәктәбе, Себенне 8 еллык мәктәбе, инде ул вакытта хәзер мәктәпләрдә юк инде. Шуның эргәһендә генә китапхана бар иде. Рәйсә апай дигән апай була торгайны, шунда олы тәнәфестә барып, китаптарды күп итеп күтәреп алып кайтып, шуны 7 километр йөреп укыйбыз бит инде, күтәреп алып кайтып, 1-2 көндә төннәрен укып сыгып кире итеп бирә торгайным. Һәм уның шигырьләрен ятлап йөрергә ярата идем. 7 километр авылга кайтып иткәнче, барып иткәнче шигырь ятлый торгайным мин. Йөзәрләгән шигырь белә торгайным. Ана шул вакытта бәлки шуның рифмалары, шуның мәгънәләре йөрәккә инеп калгандыр. Әйтәм бит, илһам ул яйлап та йыйладыр. Ул буның өстендә эшләмәһәң эшләп тә булмай. Әбра һеҙҙең бына безнең Зәки Валиди исеме һуңыннанраҡ бирелде бит инде. Ошо безнең республика китапханаһына әлбиттә Башҡорт дәүләт университетының филология факультетында уҡыған саҡта китапханаһыҙ уҡып булмаҫ ине. Бик ҙур рәхмәт китапханаға. Ул элек Совет власы ваҡытынан алдала булған инде китапханалар. Һәм ул ваҡытта бигерәк тә ҙур роль уйнаған бит ул китапхана. Кешеләрҙең аң белемен үҫтереүҙә. Бына әле шул, бына һеҙ әйтеп киттегеҙ бит, һеҙҙе ижадҡа алып килгән нәмәләр алып килде ижадҡа тип. Бына шул китаптарҙың тәрбиәһе ифрат та ҙур бит ул. Гөлфия Нағыл ҡыҙы, беҙҙең әңгәмәгә килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Киләһе осрашҡандарға тиклем. Рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Рәхмәт, шул тиклем мәҙәниәтле китап яратыусы кешеләрҙе, яҙыусыларҙы хөрмәт итеүсе кешеләр эшләй мында. Киләсәктә лә һеҙгә бик ҙур уңыштар теләйем. Быйылғы йыл бит инде минең юбилей йылы. Алла бирһә, тагын да шундай осрашыу үткәрербеҙ әле тип өмөт итәм. Барығыҙға ла бәхет, юлдаш булһын, илгә тыныслыҡ теләйбеҙ әлбиттә.